Abe, e pisa nga thied sula. De pyndep kam chwa mi. Itæ ruh em dep sait mi. Suk um le daw rah mi. U ne swim nga pan paisa. De khi le dep hi ga de, ma pan pisa na be le jan de ko. Bei, e pisa dep khi o. Eri, to bha paisa de smat bha mi ma. De pha me ka de pha le pen ba ni. O ko bei, de dep phi ong chwa le. Wi de me u la yaw. Nga u khraw bei. Khraw? Mbo e lai mi u tu khna, ngam em sñiaw suk e lai mi wo. O ho ko bei, te e smat. Ngam em paisa de o. Me man wan kreh u pa mi pan ano. U pa ho me du wan u te da du u pa u te da khang yaw ko nong bei. Khang gi le to, te lai na step. E ko bei. Kam mon nong mi? Mem hi bei. De lai kreh ko mi. Khna le. To bei. O, duwan phi? Ha, duwan a. Tæ u scam chuan u. Tip chuan yow lai ke. Tæ um sum di in ka? Di in hi ka. Tæ nga la sum chwa jan. Ta. Nga hane na ma. Pin tæ, ma. Bei, duwan pa. Ha, khon duwan u dang sum u kat tæ. Oh, yes, tu yow pan pisa chi bei. Ta, me chong na tu nga u lai chat cha. Ta bei. Yes, tu nam dam do yow paisa. Ade khon, ne wan wan ke mi? Ne ong khraw pa. Me na da jo ho dang mi lai ke ma. He chong da. Ta pa. Hey, mstep smat la kreh ma. To dang la ya yang. Ta. Dep sum phi. Ha. Tæ le ila chong pha scam la ke u. Teste nga da ong ai om boi lai re tu khraw le mnga ju. E ko bei. Tæ kamon le pan pisa pa. Pan mare dam mare. Pan mare dam mare. E pan mare. Papa. Ile. Mut ong e pisa nga. Yow krom mi. Yow thied sula pa. Ile, ka tu sam im hot ko. Nga yow than sarong pynong kat suk ki yong mi u dap. Che pa, wa em ba tæ sula dang trending ka tæ. Kwah bha ka thied. Le trending le branding le ngam tiwa. Ti la ko chwa mi, man yow nukong det yow thied mi kat kwah mi. Aste, man yow nukong mi nai det daw thied hi mi kat kwah mi. Kam tæ pa. Yes. To pa. Yow nukong, yes, yow nukong. Abe pa, de yor sala, yow nukong yow. I stap chang khwan ni. Congratulations ne khon. Tæ pa da hoi nong e pisa phi nga, tu ong phi man yow nukong ho e phi. Yang ma khon. Chim khon ni kan. Mi nem kam kan u dep mi. Ma khon. Oh, to pa. Oh, hello, Khraw. Yow pass os ne? Ade, kamtæ mo. Congratulations, bro. Daw e treat nong. Tæ ka man the. Me yang itu la nong. Ah, ta, smart mo. Tæ, cho, yam, yam, kang. Ana, thank you. Pino ya treat me? Dah. Skhem! Oi, pa. Pan ngi. Ileh ma, pa? Ileh ni kat da lut pisa ka plak ne? Tæ ma phi nong ong pynemkam kat u dep ne? Ong i me pynemkam ne, to bang lut plak ne? To pa to mesti du yoh tulop tam phi. Ade, ko tip ham i mai tæ. Ham yoh tu yoh pisa de mi nga tu. Tæ la. Tæ to phone cho Skhem, la pam dom step. Hello, Skhem. Nto la bam dom step. Ish, ngam e pisa de pa ngam. Tæ mai, pan na ka bei bino. Ado, ka than chuan yoh pisa ka ne. Tæ ka man thai chate. Tæ sudam hi ka nong dum yoh pisa hi ka. Ah, tæ me ak de ak kejut nong. Pan pisa na ki ong yoh thied dawai ne. Tæ de yoh mis ne. Oh, biang is ne ta idea me. E try mo. Pait phi kini channel tang mih thymme ba sa ka. Aste de. Ile me kam tu. Mem saw chait bha be. Ha phone be da ko so kynta da to sem chait mi. Kaman tæ ka be, dui bha ka phone tæ kejut mo. Ngam tip ba. Tæ klin u pa mi, boy u tip. Ile. Wa ong ka be bha ka de phone tæ kejut wat. Kam tæ mo pa. Yo mi khon. Man e pynemkam mobile re medet. Tang ktah ko chakhmat yong me. Nei khmat yong me wan u psiah ko chawro ko met ko phat yong me. Tæ mai pa than sang jo khe the. Dem ne tæ daw psiah ro ke snam yong me. Ne tæ daw de kjut me. Man ke de phone re me. Yu ong pa. Kta ra. Sñiaw mi ong pa mi. Me na duk myntu dam no khyndai mobile re. Yoh chait mi. Yoh dam chait no. Yoh dam chait mi le, daw chait mi sta. Come on ite. Tæ de la chait cha cha mi. To pa. Chimbe, chimpa. Ado mem bang chini ka thei. Teste. Oh, meli ni ka. La class 12 le. Tang tem tem mi. Tip ka nong pa, i mem jo hi ka ka message score kam tæ. Ati, katæ le u note mi u klam yow pam kam tæ mo. Teste. Tip mi, le katwon ka de upload i mi score. Tang tæ le em tip mi. Tang i tæ em tip mi to i sem chait mi. To, yow lai buh mi hospital. Ho pa, e tang pisa nong yow lai thied o de nga le. Boi e, di de tæ paracetamol almari tæ de chait mi. Ho be, pa, e pisa thied o de nga le. Boi e. Boi pynbeit em nga, tæ lai mi. Chimra ni khuri. O Khraw. Rep le itu trik ong am, tam yoh am. Aha, to na mai tæ da duk hi ka. To na to. Ches khap nap sang be pa. Mstep na la krep la yoh paisa. Tang chang ne tpong hi ka. Tæ ya cha ka le yoh ka tang ja le. Hey guys, don't forget to subscribe.